Ydych chi erioed wedi ystyried beth yw eich hawliau pan fydd e'n amser ymrwymo i gontract ffôn neu fan eang newydd? Mae gan Ofcom gasgliad o rheolau y mae'n rhaid i bob darparwr ffôn neu fan eang ei dilyn os ydynt yn darparu gwasanaethau yn y Deyrnas Unedig. Mae'r rhain yn cynnwys mesurau sydd wedi'u creu mwyn gwarchod cwsmeriaid fel chi. Yn y gyfres hon o fideos, byddwn ni'n egluro sut mae'r rheolau hyn yn gweithio ar eich cyfer chi. Beth am i ni ddechrau drwy sôn am beth ddylai eich contract ei gynnwys. Dylai'r darparwr rhoi 2 set o wybodaeth i chi cyn i chi ymrwymo i unrhyw gontract newydd. Crynodeb o'r contract sy'n amlinellu'r brif bwyntiau, gwybodaeth fanylach am y contract sy'n canolbwyntio ar y gwasanaeth rydych chi'n ei brynu. Ni ddylai'r crynodeb o'r contract fod yn hirach na thudalen, ac ni ddylai'r iaith gynnwys jargon technolegol nac acronymau. Dylai hyn eich helpu chi i wneud penderfyniadau gwybodus am y gwasanaeth rydych chi'n ei brynu. Dylai gynnwys gwybodaeth am y canlynol, gwasanaethau ac offer, cyflymder yr rhyngrwyd a datrysiadau os yw pethau'n mynd o'i le. Pris gan gynnwys unrhyw cynnydd mewn prisiau a fydd yn digwydd yn ystod y contract wedi nodi mewn punnoedd a chyniogaeth, hyd y contract, manylion adnewyddu a therfynu, nodweddion i bobl anabl. Yn ogystal â chrynodeb o'r contract, dylech chi dderbyn gwybodaeth fanylach am y contract sy'n cynnwys y canlynol, enw am manylion cyswllt y darparwr, disgrifiad o'r gwasanaethau byddwch chi'n ei derbyn. Cost y gwasanaeth hwnnw gan gynnwys unrhyw gynnydd mewn pris a fydd yn digwydd yn ystod y contract wedi nodi mewn punnoedd a chyniogaeth. Dyddiad cychwyn tebygol a hyd y contract. Sut i adnewyddu neu derfynu'r contract ac unrhyw gostau sydd ynghlwm a therfynu. Pa fath o iawndal neu adaliadau y gallwch chi eu hawlio. Efallai bydd angen i'ch darparwr gynnwys gwybodaeth ychwanegol am y pynciau canlynol, ond mae hyn yn dibynnu ar y math o wasanaethau rydych chi'n ei brynu. Ansawdd sylfaenol y gwasanaeth, cyfyngiadau perthnasol o ran reoli traffig, cyfymder neu nifer, amodau neu costau unrhyw offer mae'n hwn ei roi i chi, enghraifft llwybrydd. Sut a phryd y byddwch chi'n cael newid eich darparwr, unrhyw ddata bersonol sydd angen ei darparu neu gasglu, cynnyrch neu wasanaethau sydd wedi ei dylunio ar gyfer pobl anabl. Dylai ffurflen gwybodaeth y contract gael ei darparu chi ar fformat addas, mwyn eich allu eich chadw a chyfeirio ati yn y dyfodol. Gall hyn fod mewn llythyr, e-bost, dogfen wedi ei phrintio neu ddogfen y gallwch chi ei lawrlwytho. Ni fydd eich contract yn dod yn weithredol nes y byddwch chi'n derbyn crynodeb o'r contract ac yn cytuno i ymrwymo. I gael rhagor o wybodaeth am eich hawliau ac i ddarllen ein cyngor i gwsmeriaid, ewch i'n gwefan www.ofcom.org.uk.